Onorá fotór mazé dekódde ARSA hoiyóre eçé ekkán nama endilla hokkán fotó Rohingya koumor WhatsApp gurupot social media mazé duñredde dahá zar. Toi iínor babote kessú báinde dhoilla borilla hoór, iínor asól hákikot zanaiyum aññí onoráre. Yar baade goto haliyan Junor 9 tarikor din Mongdu mazé ARSA loiyóre Mog baiyir uggúa maramari yó soledde asé, iínor babote kessú zanaiyum. Toi bái inol, aziya tarik óilde 10 tarik Jun 2025, din óilde aziya mongolbar eriya. Toi ziín niki fotó dekódde asé, ARSA hoiyóre, ARSA hoiyóre hodún nam tam dekódde asé. Toi iín loiyóre Rohingya koumor hátiyar dóre parti zibá tonzim asé Arkanor mazé, ibá loiyóre honó kisimor baza nái. Buzí faijjó né? Onorá ziín niki fotór mazé ARSA hoiyóre nam dekór hodún manúic dekódde asé, ibá óilde ARSA Indonesia en hoiyóre Indonesiar uggúa kumfanir nam ibá. Buijjó né? Ze komfanittú endilla Indonesiar Jakartar mazé endilla tinnán hañsé hañsé training classor facilities ókkol asé, ziín niki ítarar hamola ókkolore training de de eriya onlineor mazé. Buijjó né? Yar baade aró dhoilla borilla ítara mani ki nohó, ziín niki insán ókkolor mani, ziín niki research ókkol asé de asé, iínoré development goríbolla bóliyóre endilla ítara focus ókkol ítarar iínor mazé asé. Toi ar ibá uggúa Indonesiar endilla national company, buijjó né? Te háir onorá iínor babote zani faijjó bóli acá gorír, zetará niki fotó ókkol iínoré duñródde asé social media mazé ARSA loiyóre iín loiyóre milai zulai dhoilla bodhoilla, boóut zone boóut dhoilla hoódde fúna zar. Te kessú báinde buzí sinti yáto nobuzíyóre social media mazé yáto Rohingya koumor WhatsApp group mazé duñródde dahá za fotó ókkol iínoré. Ar kessú báinde sóiyi sóiyi óiye bóli tháriyoré iínoré tale tale aró fal dede dahá za. Meherbani goríyoré hár ekkán fotóre duñraibar age, ARSA loiyóre milai zulai hotá hoibar age, iínor babote faille tahkikat goríyo, hon zagar hoçiyar ki iín, ki sóiyi ki golti. Yar baade arekkán hóbor bái inol, ende aziya binna banar aññí hóbor yián goto haliya rati ekkán azinna ariya Mongdu mazé ziyán niki Morikkom hoiyóre fara asé de asé, yíanor mazé Rohingya koumor zibá niki hókkor tonzim asé, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé de asé, tará duní fatir dormiyanor mazé endilla dóro gorí zobordos uggúa maramari soler hoódde endilla zana giyé. Lekin maramari íba solonor zoriya ARSAr torfóttu hoddúr kamiyab óiye, yáto hoddúr nuksan óiye, yáto Mog bagi ókkolor torfóttu hoddúr kamiyab óiye, hoddúr nuksan óiye, yían aijjó foijjonto 100% confirm nelai diyé de nái. Te incállah ítarar torfóttu zodi nelai dedde hoilé onorá social media zoriya automatic dekíba, yáto zani faribá. Lekin zeggún Rohingya koume Rohingya koumolla hók soódde asé, azadi soódde asé, Rohingya koumor hátiyar dóroiya tonzim ziín asé, ítarar kamiyabi soódde asé, ítararé duar dorhás goijjé, táke Allaye ducmonoré hóçaiyóre Rohingya koumor hókkor tonzim ziín niki asé de asé, taráre kamiyab goríbolla bóliyóre hámica ar uggúa Rohingya koume dua yó gorédde dahá za, macállah. Incállah Allaye Rohingya koumor hátiyar dóre tonzim ziín asé, zetozon asé, zedún asé, zetará gorér, taráre hámica Allaye kamiyab goré dahá za. Mog bagi ókkol cót cótore jahannamot foóñsaiyóre, ítara becor mazé ekzone yáto dua bái ain endilla Allar rastar mazé kurban óde. Te becók óibo yó, buijjó né, házarore cótore jahannamot foóñsaiyóre zodi túra nizottú no zadde hoilé íba ham óilo né? Háir, Allah taráre kamiyab gorók. Assalamu alaikum.